Memasuki acara selanjutnya, yaitu acara inti atau ceramah agama, yang mana hal ini akan disampaikan oleh orator kondang kita, beliau yang mulia Al-Habib Haidar bin Abdullah Assegaf yang dari Bangkalan. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh al-wadihi burhanuh. Al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihi athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bih." Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadan. Ighfir lana dzunubana ya arhamar rahimin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para alim ulama, warathatul anbiya, penerus para nabi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, pengasuh Madrasah Miftahus Sudur, Ustadz Haji Musawi Ra'i, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Ahmad Hafaji, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Usman Abdullah, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Syafi'i Baidawi. Tor jhughân dâ' sadhâjâ para alim, para kèyaè sè rabu è malem mangkèn, sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhi dhâlem dâ' sadhâjâ para alim, para kèyaè sè rabu è malem mangkèn. Malar moghâ Allah parèngè kasèhadhân. Amin. Malar moghâ Allah parèngè kakowadhân iman. Malar moghâ tettep istiqomah è dhâlem abimbing dân kaulâ kalabân panjhennengngan sabâgâi makhluk Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, è dhâlem menjalankan tugas odi' è dhunnya kantos ka akhèrat. Malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan menjadi hamba-hamba ommat Nabi Muhammad sè è malem mangkèn dibanjiri oleh rahmat dan keberkahan. Malar moghâ ta' pèra' èpapolong è ka'dinto tempat, malar moghâ èpapolonga polè pagghi' è akhèrat. Asareng makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarintahan, dâ' Bapa' Kapala Dhisa Angsokah, Bapa' Muafi, tor jhughân para asatid-asatidah, wali murid, santriwan santriwati, para hamba-hamba Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè hadir è malem mangkèn, sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobung sè pantes dân kaulâ atorraghi. Sabâgâi makhluk Allah yang lemah, lemah, hina, sè ta' leppas dhâri loppa kalabân sala. Kecuali kalimat sokkor, alhamdulillah, bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan hadir è malem mangkèn sebagai makhluk Allah sè sadar bahwa dân kaulâ bân ajunan makhluk yang tak lepas dari loppa, sala, tor jhughân dhusa, kullu bani Adam khata'. Sadhâjâna poto Nabbhi Allah Adam nèka ta' leppas dhâri sala, loppa, tor jhughân dhusa. Apa bâdâ, Pa', rèng kanto, bu'-embu' sè ta' ghâdhuwân dhusa mungkin? Bâdâ, Pa'? Mon bâdâ, angka' tanangnga. Èparènga hadiah bân Habib. Mompong Habib ngobângè HP hanyar nèka, Pa'. Kres. Ngèrèng, bâdâ sè ta' ghâdhuwân dhusa, bâdâ? Sobung, Pa'. Berarti padâ bân Habib, Pa'. Moghâ dân kaulâ kanto padâ rajâ dhusa, Pa'. Cuman takdir aja yang membedakan, mangkèn Habib è attas, sampèyan bâdâ è bâbâ kanto. Tapè, dân kaulâ bân ajunan tetep harus mensyukuri bahwa dân kaulâ bân ajunan sadar bahwa dân kaulâ bân ajunan makhluk yang tak lepas dari dosa. Tor jhughân panjhennengngan harus sadar tak mungkin merasa aman è dâlem odi' kanto. Anapa? Karna dân kaulâ bân ajunan ghâdhuwân sè èsebbhut bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Ala fi jasadil mudghah." È dâlem dâdâ dân kaulâ bân ajunan kanto bâdâ sagumpal dârâ. "Idza salahat salahal jasadu kulluh." Manabi sè sagumpal dârâ kanto bhâghus, maka ghuli dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal bhâghus. "Fa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Manabi yang sagumpal kanto salbut bin salsal, Bu, Pa', maka ghuli dân kaulâ bân ajunan bhâkal salbut bin salsal. Apa kanto, Bib? "Ala fahiya qalb," kanto sè èkoca' atè. Maka tadâ' orèng salama odi' kanto aromasa aman manabi è dâdâna ghi' bâdâ sè sagumpal kanto dârâ kanto, ghi' kanto atè. Tidak ada yang boleh merasa lebih baik. È dâlem perjalanan mon ghi' bâdâ atè kanto, tetep dân kaulâ bân panjhennengngan tidak akan pernah merasa aman. Maka jelas dhâbu Kanjeng Nabi dâ' para sahabat ketika perang dari Badar, perang palèng rajâ. Ketika rabu para sahabat bhunga karena kemenangan, èpacèya bân Kanjeng Nabi Muhammad kalabân kalimat, "Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Panjhennengngan sadhâjâ, wahai sahabat, palèman dari perang kecil menuju perang palèng rajâ. Padahal Badar nèka peperangan paling besar. Umat Islam mendapatkan kemenangan. Tapè dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad, kènè' kanto perang. Sè rajâ napa? Jihadun nafs, memerangi diri sendiri. Maka dân kaulâ bân panjhennengngan pasti ta' merasa aman kalabân atè, pasti aperrang sabbhân arè, kadhâng mennang akalla, bisa sederajat empèyan lebbiyân dhâri malaèkat. Mon kalabân napso, napsona sè mennang, kal an'am, panjhennengngan nga' kèbân, bal hum adhal, lebbi daripada kèbân. Maka rabu dân kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn, è majelis kanto, untuk ngajhi aponapa sadar bahwa atè nèka lorghâ, Pa'. Dinah kala' tai-santai, nèka bânnè ceramah nèka, Pa'. Ngobrol, diskusi, sambil somet rokon, Pa'. Enten Habib apa padâ aroko', kèng mon acaramah enten nèka. Iyâ, masa acaramah sambil ngaroko' kan korang etis. Empèyan aroko' ta' napa, lagi ra-ghârâng èmo' ngaroko', akhèrra ta' maso' pangajiân nèka. Mon embu' aman la. Èberri' korsè sè è bâbâ, ngèrèng, ngonjhur sokona, tako' bâdâ asam urat, kolesterol, Bu. Akhèrra ghârâ kanto ta' maso' pangajiân, kan èngghi. Èngghi kanto kala' santai karna dân kaulâ pèra' ngobrol la bân empèyan, ngajhâk mèkkèr empèyan è malem mangkèn, kan èngghi. Tetep semangat, kan? Coba kaulâ terro onènga, Pa', bârâmpa jhâm kaulâ ceramah è kanto, terro onènga kaulâ, tergantung semangat empèyan nèka. Coba tes, tes, tes. Shallu ala Nabi Muhammad. Satengnga jhâm nèka, Pa'. Terrona sanapa jhâm, biyân? 3 jhâm. Tes. Wuh, sobbhu, jân. Iyâ, coba ghâllu. Coba tes kadâ' kanto. Shallu ala Nabi Muhammad. Ta' bisa nèka, Pa'. Satengnga jhâm saparapat nèka. Èolangè polè bi' kaulâ, èberri'na kasempatan polè. Coba polè, polè, Pa'. Ngèrèng, Bu. Pasemangat, Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon ta' bisa 2 jhâm nèka, sajhâm, jhâ' tabâr polè pon nèka, Pa'. Lah, kembali kanto, bahwa kanto, atè kanto ghâmpang lorghâ, Pa'. Kan èngghi, Bu? Ghâmpang Lorga. Mon la lorga nèka atè buruna ka STMJ. Bânnè susu tellor madu jahe, solat terros maksiat jalan. Maka sholawat terros maksiat jalan. Anapa atèna lorga? Maka kanto èpabâdâ pangajiân nèka dhâddhi bengkel è malem mangkèn nèka. Pak, èparabu kiyaè, èparabu habib, untuk napa? Dhâddhi mekanik. Untuk masekken atè panjhennengngan, ma'lè panjhennengngan bisa lebbi ngastètè è dâlem menjalankan tugas odi', ma'lè panjhennengngan dhâddhi hamba sè salamet, karaddhu dhâddhi hamba Allah, èkasokanè dhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kanto perkumpulan è malem mangkèn nèka nikmat rajâ Allah parèng dâ' dân kaulâ kalabân ajunan. Kan èngghi? Maka kanto wajib untuk disyukuri, maka bentuk sokkor dân kaulâ bân ajunan alèngghi saè kanto mau mendengarkan ajaran-ajaran Allah sè èpadâpa' è malem mangkèn. Èngghi, shallu ala Nabi Muhammad. Maka yang perlu dibahas kanto, Pak, karena kanto haflatul imtihan, nah, Madrasah Miftahus Sudur, maka yang perlu dibicarakan nèka bi' dân kaulâ è malem mangkèn, kaulâ pèra' ngajhâk mèkkèr panjhennengngan, bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan nèka manossa yang awalnya tiada, lalu menjadi ada, lalu ditiadakan. Ajunan pasti onèng bahwa panjhennengngan kanto bânnè penduduk bhumè. Èngghi, Pak. Panjhennengngan nèka asli penduduk sowarga. Karena skenario saja dari Ghustè Allah menciptakan makhluk sè anyama Adam kanto emba dân kaulâ bân panjhennengngan. Dengan skenario kanto ndak mungkin menciptakan sesuatu tanpa fungsi. Padâ bân orèng aghâbây pajung pasti diciptakan kanto bâdâ fungsina marè ta' kennèng ojhân, ta' kennèng panas. Begitu Adam diciptakan kanto bâdâ fungsina, Pak. Di antaranya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Diperintah kanto diciptakan untuk mengabdi dan menyembah dâ' ka Ghustè Allah. Maka penyembahan kanto dâ' ka Ghustè Allah pastinya ada peraturan yang Allah berikan. Mangkana Nabi dân kaulâ bân panjhennengngan, emba dân kaulâ bân panjhennengngan, Nabi Adam diberikan peraturan teppa'an kanto juga masuk dalam skenario Tuhan Allah. Aslina salana pèra' sèttong, Pak. Adam nèka salana sèttong èpakalowar dâri sowarga, Pak. Mon empèyan salana sanapa kèra-kèra, Bu? Nah, terro maso'a sowarga, Pak. Adam salana sèttong èpakalowar dâri sowarga, empèyan salana sanapa? Bânnya', Bib. Terro maso'a sowarga, Pak. Èngghi. Lha nèka ngala' nyamana dhibi' nyamana, Pak. Mon Adam salana sèttong èpakalowar dâri sowarga, empèyan èbuwân sala terro maso'a sowarga. Mangkana kaulâ èmot dâ' ka dhâbu dân kaulâ dhimèn. Salana sèttong adhâ'âr buwâ khaldi. Bu'-embu' onèng, Bu, dâ' buwâ khaldi onèng? Onèng, Bu? Buwâ khaldi, onèng? Buwâ khaldi nèka sè bâdâ è lakèna empèyan è rung-ghârrungnga sè bendul, kanto, tu-latu, tek-katek kassa. Lha, kassa khaldi. Ma' bisa cekka' è lè'èrra kaka', Bib, èngghi ketika dilarang, èdhâ'âr bân Adam, pas èteggor, pas kebetulan bâdâ è lè'èrra. Mangkana tu-latu nèka cekka' è lè'èrra pa'-bapa' nèka, Bu. Nèka empèyan mon terro onènga palèman pangajiân, coba ka' terro onènga lè'èrra, pas ellus lè'èr kanto. Mon bendul kanto tek-katek kassa, Bu. Khaldi. Empèyan, Pa', onèng ka khaldi, Pa'? Onèng. Yâ, masa' ta' onèng, kan èngghi. Lha, nèka laèn polè. Khaldi kanto mon sè ka Siti Hawa lakar sè moka dâlem, pas èteggor. Mangkana tu-latona duwâ', Pa'. Semmo rajâ, mon sè nèka duwâ', mon empèyan kan sèttong. Kèng èkèr-pèkkèr bi' ghulâ ontong cekka'na è dâdâ. Dâ' remma cekka' è to'ot cèpon ghulâ, Pa'. Kan nèser ka na'-kana' sè nyoso, pas nyoso ka to'ot, pas. Lha nèka. Nèka sokkorè, Pa'. Makana ajunan disebut, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," bahwa panjhennengngan nèka makhluk palèng samporna bân Ghustè Allah diciptakan kanto. Ghi' kanto manossa. Maka kanto kesalahan emang ada berada di dalam skenario Tuhan, lakar salah satunya di antara diciptakan Adam untuk menyembah Allah. Nomor dua, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Panjhennengngan diciptakan kanto tojjhuwânna untuk merawat bumi, untuk memimpin, menjaga bumi kanto. Tapi yang perlu dipahami bi' dân kaulâ kalabân panjhennengngan kanto, bahwa Allah nèka sampè' mangkèn harus betul-betul dipahami bân panjhennengngan. Karena ndak mungkin ajunan aghuli è alam ka'anto tanpa mengenal Allah, tanpa mengenal pasèra yang memperjuangkan ajaran-ajaran Allah. Maka Adam diciptakan ka'anto tanpa ayah, tanpa embu', Pak. Mangkana mon atakèn Asi bin Wa'il dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ketika membawa tulang belulang, lalu mator, "Apa Allah bisa maodi' tolang ka'anto?" Maka èjâwâb bân Kanjeng Nabi Muhammad ketika mendapat salam dari para malaikat Jibril, "Qul yuhyihal ladzi ansya'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Katakan, wahai kekasih Allah, untuk menciptakan yang ndak pernah ada menjadi ada nèka ghâmpang untuk Ghustè Allah. Bagaimana Nabi Allah Adam diciptakan? Maka untuk menciptakan yang pernah ada untuk menjadi ada kembali nèka ghâmpang untuk Ghustè Allah. Maka dân kaulâ bân ajunan harus sadar bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan dari tiada menjadi ada, lalu ditiadakan, lalu dibangkitkan kembali. Sesuai kalabân du'ana rèng kafir yang diabadikan bân Allah è dâlem Al-Qur'an, "Rabbana amattana tsnataini wa ahyaitana tsnataini fa'tarafna bidzunubina fahal ila khurujim min sabil." Dhu Ghustè, ajunan mamatè abdhi dhâlem dhu kalè, maodi' dân kaulâ dhu kalè. Apakah ada jalan untuk abdhi dhâlem terlepas dari apoy neraka, Pak? Maka kanto harus èpahami bân panjhennengngan bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan kanto dhimèn tadâ', lalu èpabâdâ, ditiadakan, lalu dibangkitkan kembali bân Ghustè Allah. Maka odi' nèka sanapa kalè, Bu? Matè sanapa kalè, Bu? Odi' sanapa kalè? Dhu kalè. Berapa, Pak? Odi' sanapa kalè, Pak? Matè. Jhâ' sambi la ghellâ', Pak. Bânnè odi' matè urusan ka'assa bânnè. Mon sè ka'assa kan tergantung jhâmona. Mon jhâmo jebol sarong, jebol tempo', bisa pa' kalè odi', pa' kalè matè mon ka'assa. Nèka perjalanan hidup manossa, dhika. Cuman di akhir ayat kanto, apakah ada jalan untuk abdhi dhâlem terlepas dari apoy neraka? Sobung orèng endâ' ka neraka, Pak. Kan èngghi. Walau Adam salana sèttong èpakalowar dâri sowarghâ, empèyan èbuwân sala terro maso'a sowarghâ, kan èngghi. Sèra sè ta' endâ' ka sowarghâ, Pak? Jhâ' è sowarghâ nèka nyaman. Empèyan bâdâ è dhunnya jhâ' ta' nyaman nèka. Mon parlo sesuatu masih harus berjuang untuk mendapatkan, harus ada proses. Mon sowarghâ tadâ' proses, Pak. Kor metto dâri lèsan empèyan, parnyo'onan kanto, nyo'ona napa'a saos tettep èparèng. Sowarghâ nèka miniaturra enga' mobil Wuling. Onèng mobil Wuling, Pak? Mobil Wuling nèka mobil Cèna. Mobil Cèna nèka bânnè enga' mobil empèyan, L300 sè mokka' kaca ngangghuy napa, ter-poter kassa. La ta' nga' nèka, ta' harus bâdâ cet-pencet. Mon mobil Wuling cokop adhâbu empèyan. Kaca dibuka, toron, Pak. Cit, sanèka. Miniatur surga nèka. Mobil Wuling. Empèyan toron apa? Adâ' cè'-pècèna tip nèka. Pèra' mator. Atip hidup, tik, langsung odi', Pak. Lagu Siti Nurhaliza, langsung, tet. Cindailah mana, langsung, Pak. Lah nèka miniatur nèka. Miniatur sowarghâ bâreng mobil Wuling, Wuling nèka, Pak. Mon è sowarghâ lebbi canggih polè. Ghân empèyan nyo'ona napa? Bidadari surga dâteng, tret, raddhin, Pak, bennèng. Bisa. Empèyan nyo'ona napa? Duh, ma' semmo panas rèya. Aèng es, aèng es, es jeruk, es jeruk, des, langsung dâteng nèka, Pak. Nèka sowarghâ. Makana orèng kabbhi terro ka sowarghâ, Pak. Buh, ma' semmo ngantok rèya. Kopi, kopi, kopi. Dek, kopi nèka dâteng, Pak. Nèka mon è sowarghâ. Kèng mon è pangajiân ta' bisa, malarat nèka, Pak. Tentang nyindir panitia, jhâ' pamaso' ka atè. Pamaso' ka cangkir ta' napa. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka adakah jalan untuk abdhi dhâlem terlepas dari apoy neraka? Lah nèka sè rèpot, Pak. Karena perjalanan odi' manossa è titè' nèka ghi' mon ta' sowarghâ berarti bâdâ è neraka. Makana kaulâ ngajhâk mèkkèr empèyan mangkèn. Yang bisa mencicipi dhâ'ârân nèka nyaman karena bhâdhân panjhennengngan sehat. Bânnè dhâ'ârânna sè nyaman, Pak. Kèng empèyan karena sehat. Mon empèyan ta' sehat, walau macam warna makanan soto rawon, duwâ' satè bân karopo'an, mon ta' sehat tetep tidak enak. Tapè mon sehat empèyan, walau kecap, tempe, wa tahu, wa sambel, pagghun nyaman empèyan. Kan èngghi? Lah, nèka karena sehat. Mon ta' sehat, Bib, ya prosesnya untuk mencicipi makanan harus minum obat. Obat jhâmo nèka powaè, Pak. Terros ajunan ètanya'aghi terro sowarghâ, èngghi. Ingin mencicipi surga, tapi dalam keadaan sakè' juga ndak bisa. Maka panjhennengngan bârâmma mon ingin mencicipi surga harus dalam keadaan sehat, Pak. Rohani kanto. Bârâmma, Bib, mon ta' sehat ngènom obat. Apa obaddhâ sopajâ sehat dan bisa mencicipi sowarghâ? Ngèrèng nyèpper ka naraka, Pak. Lah, pasèra sè endâ' ka naraka kanto? Ngèrèng engka' tanangnga. Èdu'aaghina bi' ghulâ. Malè ta' patè sella', Pak, sowarghâna bân aèng sokka kanto. Kan èngghi. Bi' rèng-orèng kanto nèka dhibi'na Habib ngèrèng. Sobu. Sowarghâ kabbhi kanto. Pas bârâmma carana, Pak? Lah, sèttong carana, Pak. Di antaranya, empèyan apolong nga' kanto berarti empèyan rabu dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi kanto, "Al-ghanimah majalisid dzikri" kanto, orèng-orèng sè hadir ka majelis-majelis dzikir model nga' kanto pangajiân, sè panjhennengngan dibantu untuk bisa ngèmot Allah, ngèmot Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, asèlla kanto al-jannah, sowarghâna Allah Subhanahu Ta'ala. Maka kanto panjhennengngan mangkèn pabhunga. Aponapa? Karena panjhennengngan mangkèn kanto la ampon ngènom obat è dhunnya. Seandainya dâteng ajal panjhennengngan, seandainya rabu akhèrat panjhennengngan, ta' pakè nyèpper ka naraka empèyan, karena empèyan la ngènom obat è dhunnya, lebur ka majelis-majelis dzikir model nga' kanto, berarti panjhennengngan langsung ka sowarghâna Allah, asareng makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon la noro' pangajiân nga' nèka, jhâ' tako' ka sèdhâ. Seandainya palèman dâri pangajiân, pas mèmpè malaèkat maut dâteng ka empèyan, "Pa', mangkèn atau lakona empèyan harus palèman." Pasenneng empèyan, pabhunga, ahlan wa sahlan. Kan èngghi? Anapa? Karena empèyan pon rabu dâ' ka majlis. Endâ' ngèmot Allah, ngèmot Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kalabân duduk dan mau mendengarkan ajaran kanto èpadâpa'. Aponapa? "Yusabbih lahu ma fis samawati wa ma fil ard." Karena atasbih sè è langngè' bân sè è bhumè. Mon la bhumèna adzikir dâ' ka Ghustè Allah, lalu sè maso' orèng sè adzikir dâ' ka Ghustè Allah, pastina bhumè kanto akan menjadi teman dân kaulâ bân panjhennengngan ajunan ta' kèra tako' kalabân seppèna alam kobhur. Karena napa? Kobhurân akan membentuk kebbunan sowarghâna Allah yang akan menghilangkan rasa sedih dan takut è dâdâ panjhennengngan. Karena dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad, "Ma min amalin anja wa min adzabil qabr min dzikrillah." Orèng sè lepas dâri siksa kobhur kanto orang-orang yang selalu berzikir dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Kèra-kèra, Pa', palèman dâri kanto ècabisa malaèkat maut, bhunga napa bhunten, empèyan? Pèra' tong duwâ', pagghun tako' nèka, empèyan. Adâ' rèng bângal ka matè berarti, Pa', ghi. Lah nèka, anapa ma' tako'? Ghi, cara berpikir tor jhughân rassa sè bâdâ è dâdâ panjhennengngan. Kan èngghi? Maka kanto ajunan èparabu mangkèn nèka èpangajhi, Pa'. Kan èngghi, mon na'-kana' pon jelas bâdâ madrasah, kan èngghi, fasilitas lengkap. Mon eppa'na na'-kana' ngajhi ka kamma, Pa'? Kan sobung. Mangkana mangkèn nèka kasempatan dân kaulâ bân panjhennengngan ngajhi. Maka yang perlu diketahui è kanto bahwa dari perjalanan odi' nèka ternyata sèttong, Pa', bahwa Adam kanto diciptakan dari tanah. Apakah dân kaulâ bân panjhennengngan padâ? Padâ, Pa'. Ajunan nèka min turab, dâri tana. Dâri tana tombu sè nyamana jhâghung, bungkana keddhâng, pao, bâdâ sè tombu kacang. Kacang nèka sè dhâ'âr bân panjhennengngan. È sèyang arè lalu ancor è dâlem tabu' karna asam lambung dikirim ka ginjal. Dâri ginjal disaring. Nèka proses nèka malè onèng sampèyan. Kan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Mon terro onènga Ghustè Allah, kodhu kennal pasèra sampèyan. Dhâddhi dâri tana tombu kanto sè kacang, sè kacang èdhâ'âr bân sampèyan, ancor bân asam lambung, èkèrèm ka ginjal, bân ginjal èsarèng, èkèrèm dâ' ka atè. Tugassa atè napa, Habib? Atè yang mentransfer vitamin B1, B2. Dâ' ka kamma, Bib? Dâ' ka dârâ, Pa'. Dâri dârâ kanto akhirnya napa yang terjadi? Dâri dârâ kanto ma' bisa aghuli dârâna, Bib. Ghulina dârâ kanto dâri jantung sè èkompa. Ketika èkompa, bâdâ sè ongghâ ka attas, bâdâ sè toron ka bâbâ, Pa'. Nah, sè toron ka bâbâ nèka sè sampèyan nèka ka tu-latu sè duwâ', kassa, Pa'. Onèng sampèyan. Kan tu-latu, kassa. Nèka proses, nèka bânnè porno, nèka, Pa'. Proses. Akhirnya ghâgghâr, Pa', ka tu-latu sè duwâ' nèka. La ghâgghâr dengan kapasitas yang sudah cukup, bapa' malem terro dâ' ka embu'. Ah, terjadi terus perperangan antara Rusia bân Ukraina nèka, Pa'. Nèka proses nèka, Pak. Akhèrra Rusia kantos nuklir Ukraina. Kanèka. Lalu dhâri sè nyamana nutfah dâlem bhâsa Arab, mon dâlem bhâsa Indonesia sperma. Mon can rèng Madhurâ sperma. Lah nèka, Pak. Sperma nèka, Pak, ènuklirraghi pas cekka' è plasenta. Dhâddhina alaqah. Dhâddhi alaqah, dhâddhi mudghah. Lalu kalowar sè nyamana manossa bâji' nèka, Pak. Ngenta' nangès terros. Lah nèka proses manossa nèka, Pak. Maka yang perlu dipahami bi' dân kaulâ kalabân panjhennengngan, ana' sè kalowar nèka, Pak, bânnè hasèlla empèyan rembhâk bân binèna. "Ayo, Lè', aghâbây pottra, yu'." Masa sanèka, ya? Hampir dikatakan 80% tidak mungkin. Kanto hasilnya enak, keluar anak, Pak. Kanèka. Kanèka. Mangkana kanto dhâri adhâ'âr kacang empèyan keluar kacong, Pak. Kanèka. Lah, nga' nèka. Mangkana can kaulâ, embu' mon terro andi' ana' lakè', belum punya anak lakè', ter-ter lakèna berri' kacang, gitu. Berri' kacang, laghi' keluar kacong, Bu. Mon terro binè', berri' belimbing, berri' pettès belimbing, ora rojhâk belimbing, pon laghi' keluar cebbhing ka budi. Ilmu medis sobung nèka. Bâdâna neng Habib nèka. Pola mè' pola, Pak. Mangkèn teori kanto asareng bân takdir Allah, kan èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nèka prosessa. Jadi hasilnya enak keluar anak, Pak. Allah ingin tunjukkan tetep pencipta Adam kanto manusia pertama Allah. Walaupun di hari ini penciptanya pasèra? Ghustè Allah. Ajunan terro ana' lakè', a-request lakè', abu-ghlubuk kalowar binè'. Empèyan terro binè', abu-ghlubuk kalowar lakè'. Bahwa Allah ingin tunjukkan bahwa yang menciptakan makhluk kanto sè anyama manossa nèka Ghustè Allah, bânnè rèng seppo. Sè duwâ' kanto, Pak. Allah ingin tunjukkan bahwa kanto pottra kanto diciptakan makhluk kanto bân Ghustè Allah, panjhennengngan sè èpèlè untuk menjadi sabab musabab. Makhluk kanto tercipta, tapè kanto hal berrâ'. Aponapa? Karna rèng seppo dititipi dan diberi amanah sè nyamana makhluk Allah kanto pottra panjhennengngan kanto. Maka titipan kanto berrâ', Pak. Mon èkadhibi' panjhennengngan, ta' kèra mampo. Aponapa? Karna panjhennengngan kanto adalah orang tua yang menjadi sabab terciptanya makhluk kanto sè anyama pottra, dan kaulâ bân panjhennengngan èberri' tugas bân Ghustè Allah. È dâlem Al-Qur'an Ghustè Allah mator, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ajarkan anak-anak kamu mengenal pasèra Allah kanto, Pak. Jhâ' sampè' panjhennengngan kagghi' rogi. Ghâdhuwân pottra, karna pon bânnya' sè è bâbâ tana terro odi'â polè kèng terro mabhâghussa pottrana. Tapè la ampon ta' èparèng kasempatan bân Ghustè Allah. Maka ketika orèng sèdhâ pasti yang ditanya, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Mon ajunan mator, "Allah." Bârâmma Allah? Ta' onèng, salbut empèyan. Kan èngghi. Ètanya'aghi, "Man nabiyyuka?" Pasèra nabbhi panjhennengngan? Kanjeng Nabi Muhammad. Bârâmma sosok Kanjeng Nabi Muhammad? Ta' onèng. Salbut mon ta' onèng, Pak. Maka tugasnya kanto berrâ', "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ajarkan mereka mengenal bahwa tiada Tuhan selain Allah. Maka bab sè palèng berrâ' kanto kalabân tètèpan Allah kanto pottra, pastinya panjhennengngan butuh melibatkan orang-orang di sekitar panjhennengngan. Contona mangkèn bâdâna Madrasah Miftahus Sudur. Kanto kerajaan Allah, kerajaan Rasulullah. Dihadirkan para asatid-asatidah kanto untuk membantu madhemmang dân kaulâ bân panjhennengngan. Sè ètugasaghi bân Ghustè Allah untuk memperkenalkan pottra nèka kennal dâ' ka Ghustè Allah. Maka kanto pastinya dân kaulâ bân panjhennengngan harus saling bersinergi bân para asatid, bân para asatidah. Lah, kanto yang mangkèn krisis mangkèn, Pak, è dâlem bab keilmuan, ma' ta' muncul polè Syekhona Kholil Bhângkalan. Ma' ta' muncul polè Kè As'ad Samsul Arifin. Ma' ta' muncul polè Kè Hasyim Asy'ari. Ka kamma kabbhi kanto, Pak. Rupanya masih ada yang salah untuk sopajâ èlmo kanto bisa ghâgghâr ka dâlem atè, lalu èlmo kanto bisa melahirkan sikap. Mangkèn palèng bânnya' nompo' kètab tidak melahirkan sikap. Kinten? Bânnya' napa bhunten, Pak? Bânnya', Pak. Makana kaulâ mangkèn adhâbu nèka ta' parlo napa ka panjhennengngan. Jhâ' kaulâ malè èrabuwi Kanjeng Nabi, Pak. Si hebat Habib, ya, èrabuwi Kanjeng Nabi, kan èngghi, Pak. Tapè bânnè wujud Kanjeng Nabi sè rabu ka ghulâ. Pas mokka' kètab nemmo dhâbuna Kanjeng Nabi, bi' ghulâ èangghep Kanjeng Nabi rabu ka ghulâ. Kan èngghi, ternyata saya ditegur bân Kanjeng Nabi, tapè melalui sabda beliau ketika mokka' kètab nèka, èangghep rabu pon Kanjeng Nabi sanèka bi' ghulâ. Ghulâ kanto ngantem dân ghulâ bânnè ngantem para tokoh, bhunten, atau ulama laèn. Cuman mangkèn jhâman nèka palèng bânnya' orang berbicara tentang abâ'na dhibi'. Nèka palèng bânnya', Pak. Mon dhimèn para ulama seppo bagaimana berbicara tentang aghâma, keagungan Islam. Nèka lambâ', Pak. Bagaimana sopajâ Allah nèka èkennal, bukan untuk dirinya terkenal. Sè palèng bânnya' mon mangkèn nahnu natakallam li izzin nufus. Mon mangkèn orèng nèka palèng bânnya' berbicara tentang bhâdhânna dhibi' sopajâ bârâmma terkenal, ditunggangi Allah, ditunggangi Kanjeng Nabi, ditunggangi aghâma kanto untuk dirinya terkenal, bukan untuk Allah kanto èkennal. Mangkana thalabad dunya kanto mencari hanya urusan kepentingan dunya, wa ridha khalqih, mencari ridhona perhatian makhluk. Nèka palèng bânnya' mangkèn nèka. Kan èngghi. Seakan-akan palèng tako' è adâ'na lok-makhluk Allah kanto orèng sè palèng tako' dâ' ka Ghustè Allah, palèng cinta dâ' ka Ghustè Allah, palèng tako' dâ' ka Kanjeng Nabi, palèng cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, tapi di kala sendiri menjadi orang palèng bângal dâ' ka Ghustè Allah, ama'siyat dâ' ka Ghustè Allah. Hal-hal model enga' kanto nèka bânnya'. Makana dhâbuna Kanjeng Nabi di akhir zaman, "Kullu munafiqin alimil lisan." Orèng-orèng munafik pintar membolak-balikkan lisan, menata bahasana. Sopajâ napa? Berbicara tentang kepopularitasan seorang manossa. Mon dhimèn Allah diperkenalkan, mon mangkèn bârâmma carana abâ' terkenal. Lah nèka palèng bânnya'. Makana ghulâ nèka madâpa' mangkèn ta' parlo napa ghulâ sedina. Rabu ka kanto ikhlas untuk Allah dan Rasulullah. Karna ghulâ dhimèn ongghâ ka attas panggung, èghighiri bi' rèng seppo. Èghighiri dhimèn, Pak. Ma' ongghâ ka attas panggung. Dân ghulâ apana sè sala jhâ' ko' madâpa' ajaran Allah. Anèka sabulân sabellum abâ' dân ghulâ tinggal omor. Mon ongghâ ka attas panggung, cong, sènga' jhâ' aghuliyân. Karna dhâbuna abâ' mondhut sèttong hadis, "Idza mata ibnu Adam" atau "Idza matal insan inqata'a amaluhu illa min tsalas." Sè kala' sè nomer tello', waladun sholih kanto. Mon bâ'na aghuli è attas panggung, cong, ko' berarti aghuli bâdâ è bâbâ. Sènga' paongghu-ongghu untuk Allah, untuk Rasulullah. Pola kanto sè bisa mokka'aghi labâng engko' bisa apangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana ghulâ rabu ka kanto ngèrèng èdingngaghi, dân ghulâ ta' nyo'on napa, alhamdulillah, mobil pon empa' cè' sogina ghulâ, Pak. Kèng ebbhânna. Mobil pagghun sèttong, Pak. Lha nèka. Dhâddhi intina napa nèka, Bib? Ngèrèng harus tetap semangat. Ngajhi è malem mangkèn. Kan èngghi? Nèka semangat napa bhunten nèka, Pak? Semangat. Angka' polè sowarana. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Maka yang harus dipahami kanto dari proses sadhâjâ kanto, panjhennengngan mangkèn kanto mengemban sesuatu yang berat. Bârâmma carana? Bânnè pèra' nompo' kètab, tapè ta' lahir sikap. Untuk napa odi' model nga' nèka, Pak? Jhâ' odi' empèyan èbâtessè 60-70, a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in. 60-70 pon karè 50, bâdâ sè karè 10 taon. Bâdâ sè 55 la karè 5 ta-, sè marèngè 59 korang sataon. Ngastètè nèka, 69 ngastètè, Pak. Kan èngghi. Bâdâ, Bib, sè lebbi 70, bonus. Kan èngghi. Dunia kanto bukan untuk dimiliki, hanya untuk dilewati saja. Ngèrèng amaèn film sè bhâghus, Pak. Kan èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka bârâmma carana, Bib? Maka sèttong, Pak, carana. Ngèrèng, kodhu semangat nèka. Sèra sè ta' endâ' pottrana dhâddhi Syekhona Kholil Bhângkalan? Pasèra, Bu? Angka' tanangnga, bâdâ? Apa bâdâ sè ta' endâ' dhâddhi Kè Hasyim Asy'ari? Sobung? Èpadhâddhi Kè As'ad Syamsul Arifin? Nèka rèng-orèng hebat, mon bâdâ sè ta' endâ', angka' tanangnga, ngèrèng. Pastè terro bâdâ è kanto, kan èngghi? Tapè harus onèng, Pak, dâ' remma labâng kanto sopajâ bisa madhâddhi orèng-orèng hebat pottra kanto nèka bârâmma. Sè amanfaat, sè sakèrana pottra kanto ghulina kanto bisa nyamporna'aghi ibâdâna engko' sè korang dâ' ka Ghustè Allah. La, ajunan harus onèng dâ' ka labâng. Maka mangkèn dân kaulâ belum pernah membuka kitab dan melihat manaqib sejarah orang-orang hebat kanto lepas sè pertama nèka hormat dâ' ka ghuru. Sobung, Pak. Syekhona Kholil Bhângkalan kanto atakèn nompa' dokar nèka jhârân dâri kamma, dâri Bima, alocca', Pak. Karna èmot dâ' ka jhârânna ghuruna dâri Bima. Ètanya'aghi bân kusir kanto, dokar kanto, ma' alonca' kèyaè. Èngghi nèka dokar kanto jhârânna dâri Bima. Apa hubunganna? Jhârân ghuru kaulâ dâri Bima. Tako' teppa' ka na' potona jhârânna ghuru. Na' potona jhârânna ghuruna èhormat. Semua yang berkaitan bân ghuru kanto èhormat bân Syekhona Kholil. Maka wajar mon Syekhona Kholil mangkèn dhâddhi ulama rajâ, walaupun beliau ada, tapi namanya tetap hidup di hati masyarakat. Nèka Syekhona Kholil Bhângkalan, Pak. Èngghi, onèng kan sampèyan? Ta' pernah nyelase, aziarah, enten. Sering. Sering, Pak. Oh, ta' patè berarti. La tadâ' sè nyaot nèka. Berarti jarang-jarang ngèrèng. Mon bâdâ bâkto sambil, Pak, mon ka Bhângkalan sambil nyèpper sampèyan. La nèka Syekhona Kholil, Pak. Jhârânna ghuruna. Mon trè-santrè mangkèn kan laèn, Pak. Ajâmma ghuruna empa' kalè tello'. Nyaman mon dhin kèyaè, mon ètono. Sip, sip. La kèyaè jhâ' nya'-bânnya' ngobu ajâm. Ètono polè ghâlâghun karè sèttong, Mas. La nèka mon mangkèn model nga' nèka. Nèka Syekhona Kholil. Mbah Hasyim Asy'ari. Dan kaulâ acarèta dhimèn kanto. Mbah Hasyim Asy'ari dhimèn mon mondhuk ka Syekhona Kholil Bhângkalan kanto, ètambu' bâto, Pak. Èuji kaadâ' bân Syekhona Kholil karena ingin tahu apa Hasyim kanto ongghu-ongghu belajar apa enten, èokor bân bâto sè ètambu' kanto. Ternyata Mbah Hasyim Asy'ari kanto tidak pergi. Tapè Mbah Hasyim Asy'ari tettep tamba cinta, malah sajân nyander ka Syekhona Kholil. Maka dhâbu Syekhona Kholil, "Oh, Hasyim rè ongghu-ongghu belajar." Mangkana wajar mon dhâddhi ulama rajâ mangkèn. Anapa? Sampai menjadi pelopor pendirinya Nahdlatul Ulama, NU kanto, yang mangkèn kanto menjadi benteng negara kanto. Lah, kanto Mbah Hasyim Asy'ari kanto. Harus paham kanto ajunan. Loh, bârâmma nèka, Bib? Ghi kanto, Pak. Karena hormat, karena cinta berangkatnya. Kan èngghi. Maka ajunan harus paham kanto. Mon madrasah Miftahus Sudur kan ta' ngangghuy bâto, pottrana sampèyan maso'a kanto. Cokop ngangghuy formulir la èssè, kan nyaman. Coba èantem bâto kèra-kèra, ngoca' napa sampèyan kèra-kèra? Enjâ' pondhuk apa, enjâ' madrasah apa, ta' ghenna. Ma' bâdâ na'-kana' sakola ètambu' bâto, pagghun nga' nèka sampèyan, kan èngghi? Lah nèka bedanya è kanto. Maka ajunan harus paham, Kè Abbas Canga'an Banyuwangi rabu ka Syekhona Kholil, ajhâlân soko, Pak. Dâri Banyuwangi. Dâpa' dâ' ka Bhângkalan mator, "Kèyaè, abdhi dâlem mau belajar. Abdhi dâlem la ampon mantep mèlè ghuru nèka ajunan. Abdhi dâlem pon cè' cintana dan ingin belajar bân ajunan." "Omor sanapa, Cong?" "11 taon." Dhu, ghi' kana', Cong. Sè èlangghâr 27, 28 taon, Cong. Tapè la ta' pa-apa bân neng-enneng è tanèyan rèya, jhâ' sampè' keddhâ' rè tanèyan. Jâgâ, èdina'aghi pa' arè bân Syekhona Kholil. Empa' arè kemudian rabu Syekhona Kholil ma' mangghi orèng è bâbâna bungkana pao. Pas ètanya'aghi, "Pasèra?" "Abdhi dâlem, Kèyaè Abbas." "Dhu, Cong, la bârâmpa arè?" "Pa' arè, Kèyaè." "Ta' asarèn sakalè?" "Bhunten, Kèyaè." "Terros, kecuali adzan, asèram, asolat, abâli polè, tako' tanèyan keddhâ' bân dâunna pao." Dhâbuna kèyaè, "Dhu, Cong, tanèyan bhâi èjâgâ ongghu-ongghu, bârâmma sarè'atta Ghustè Allah. Bân cè' ta' dimma dâ' ka parèntana ghuru, bârâmma dâ' ka parèntana Allah bân Kanjeng Nabi. Lakar omor 11 taon, tapè cètak 28 taon. Ayo mangkèn, Cong, belajar kètab napa sè kaonèng?" "Sobung, Kèyaè, sobung sè onèng." "Oh, tasrif bhâi la." Ajhâr tasrif, dâpa' dâ' kalimat roja'a yarji'u, artèna palèman, Cong. Èngghi, roja'a kanto fi'il madhi, yarji'u kanto fi'il mudhari', èngghi, Kèyaè, fi'il amar kanto irji'. Palèman, apa, Cong, artèna? Palèman, Kèyaè. Iyâ, palèman la, palèman, palèman. Belajar napa, Kè Abbas, Pak? Sobung. Ndak belajar. Èpakon palèman, palèman. Tapè dâdâna abukka'. Acabis dâri kèyaè ka kèyaè ka kèyaè sampè' ka Banyuwangi, sampè' dhâddhi rèng alèm, jadi pangarang kètab sè sabâgiyân kètabbhâ kanto èangghuy bân sabâgiyân pondhuk sè bâdâ è Jhâbâ Tèmor. Nèka Kè Abbas. Berangkat dâri kamma kanto. Jhâ' belajar, ndak belajar. Berangkat dari cinta dan hormat dâ' ka ghuru. La nèka. Penting, Bib, penting nèka, Pak, èpadâpa'. Ghulâ ghâdhuwân kanca è pondhuk èsantap kèyaè mangkèn dhâddhi rèng rajâ. Nèka. Kanca ghulâ dhâddhi penyair, ètanya'aghi, "Woh, sukses satèya." "Èngghi, Bib, ollè berkadda kèyaè." Èmot lambâ' ghulâ sè èsantap kèyaè. Èngghi hubunganna napa? Teppan èsantap atè aghuli. Aghuli bârâmma? Malar moghâ ollè barokana kèyaè. Dhâddhi rèng rajâ mangkèn, Pak. La coba mon rèng kanto, pas èpèles bân ghuruna, laporan dâ' ka rèng seppona. Rèng seppona dâteng ka kanto, asakalangkong apa komplain? Palèng Palèng bânnya', palèng bânnya'. Komplain apa sakalangkong, Pak? Pak, komplain, Pak. Iyâ bârâmma pas monjola polè Syaikhona Kholil, Pak? È kamma bâdâ Kè Hasyim Asy'ari è jhâman mangkèn? Adâ', Pak. Bârâmma Kè As'ad monjola polè nèka dâri kamma, yâ? Kè Wahab Hasbullah kamma ta' akan muncul lagi. Anapa? Jhâ' teorina sala, labângnga ta' onèng sampèyan. Maka kanto harus saling bekerja sama. Wajib, Bib, wajib. Jhâ' sampèyan nèka manossa, bânnè hèwan. Ajunan nèka sè èparèng akal yang membedakan antara panjhennengngan bi' makhluk Allah sè laèn. Palèng molja nèka sampèyan. Tapè kamoljâ'ân kanto bukan cuman di akal, mon orèng Cèna èberri' akal, orèng Yahudi èparèng akal. Kan èngghi? Tapè sè ètètèpè ka akal panjhennengngan nèka napa? Èlmo, Pak. Bânnè jeruk ètètèpè vitamin C. Mon wortel ditètèpè vitamin A. Mon manossa ètètèpè èlmo. Maka dârâjhât sampèyan kanto sabâgiyân bâdâ neng èlmo, Pak. Makana bhâsana ghellâ', "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." È kamma, Bib, dârâjhâddhâ èlmo? Ketika Adam dititipi èlmo, "Wa 'allama Adama asma'a kullaha." Ketika Adam dititipi èlmo, lalu dârâjhât èlmona bâdâ è kamma, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Karena Syaikhona Kholil, Mbah Hasyim Asy'ari, Kè As'ad lèngghina bân para malaèkat yang mau menghormat orang berilmu seperti Adam yang dititipi bân Ghustè Allah èlmo, maka èangka' dârâjhât kanto, Pak. Tapè mon panjhennengngan ingin dudukkan pottra kanto bân iblis, ta' kèra dhâddhi ponapa. Maka kanto dhâddhi hokom, Pak. Dhâddhi hokom. Mon terro dhâddhi orèng rajâ, berangkat dari menghormati para guru. Pon. Pasèra sè endâ' pottrana sampèyan, èpatoju' bân malaèkat apa èpatoju' bân iblis, Bu? Mon bân malaèkat ngèrèng, kanto ajunan harus saling bersinergi bân para asatid dan asatidzah untuk mencetak hamba Allah, regenerasi umat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad yang akan datang, yang bisa dibanggakan dan bisa bermanfaat. Terros bârâmma, Bib? Kanto harus onèng, Pak. Maka èlmo kanto sopajâ ghâgghâr ka atè, bisa melahirkan rasa dan sikap, maka tetep bermula dari hormat dâ' ka ghuru. Penting, Pak. Baru èlmona bisa nonton, bisa nonton. Barokana èlmo kanto bâdâ è kanto. Maka mon èlmona la pon bâdâ è dâdâ, maka setiap detik dâri korang detik, Allah nèka selalu alongghu, Pak, è atè. Maka kalimat kunna Allah kanto pasti èpaènjhâm. Ghân aghuli atè kanto fayakun, terjadi sesuatu kanto. Maka kalau berbicara orang-orang seperti beliau-beliau yang sudah ada di atas para aulia dan wali Allah, karena emang kanto èlmona la ampon melahirkan rasa dan melahirkan sikap yang sudah bermanfaat untuk banyak umat. Maka ketika èpaènjhâm lèsan kalimat kun, ghân aghuli atè fayakun, terjadi sesuatu kanto. Pasèra sè ta' onèng dâ' Kè As'ad Samsul Arifin? Onèng, Pak. Soko Rejjâ Situbondo. Nèka la èpangghi'i bân Bâlândhâ bahwa akan memukul penjajah, èkèrèmè helikopter. Onèng sampèyan helikopter, Bu? Onèng, Pak. Nga' napa? Hah? Ènga' napa, Pak? Ngabbher, ngabbher mon helikopter, Pak. Ènga' napa? Ènga' napa? Nga' sèsèt. Iyâ la nga' sèsèt ghâllu la. Kè As'ad nèka èkèrèmè helikopter. Karena èpangghi'i bân Bâlândhâ kanto akan mukul penjajah. Èkèrèmè bom, Pak, dâri langngè' kanto, dâri helikopter toron nèka bom. Dalbes. Tapè ghulina atèna Kè As'ad sè ngobâ bom. Ya Allah, samangka cong ghâgghâr. Ya dân santrèna nèka, Pak. Maka bom nèka obâ dhâddhi samangka. Kalaghin leddhing, cong leddhing, pas èkerra' sè nyamana bom nèka pas mèra, Pak. Èdhâ'âr bân santrè bân kèyaè, manès bom nèka. Nèka Kè As'ad, Pak. Ghân ghâgghâr, lèsan mator, adhu, samangka ghâgghâr, dhâddhi samangka bom nèka. Lah nèka Kè As'ad nèka. Mon As'ad kanto, coba ta' napa. Kèng jhâ' ka bom kadâ', ka mercon, ka mercon ghâllu. Ngala' mercon lètè', sabâ' ka pèrèng, bâgi ka pottrana, Pak. Ya', kacang, kacang. Pola pas tap-ngaratap èlang ghighina kacong. Lah nèka, nèka Kè As'ad Samsul Arifin. Ajunan mon onèng ka Habib Soleh, Habib Soleh Tanggul onèng. Lho nèka, Pak, bâdâ bhindhârâ rabu nyabis sakè' sakampong. Èberri' tolèsan, "Cellopaghi ka somorra rèng kampong." Ècellopaghi, buwârâs sakampong, Pak. Ketika penasaran bhindhârâ, èbukka' tolèsan, pèra' sakantowan, kan. Ketika èolatèr bahasa Arab kèng makna Indonesia, napa? Selamat tinggal penyakit. Bârâs, Pak. Orèng songkan mangkèn taghâr burdana taghâr hatam pèttong kalè, Qur'anna taghâr 15 kalè, pagghun sakè' nèka. Sè sala napa nèka, Pak? Ghulina atè berarti. Mon Syaikhona Kholil ca'èpon nabur arta bisa dhâddhi tentara, Pak. Yâ mon Kholil kanto nabur arta dhâddhi kolek. La ta' kèra dhâddhi tentara. Karena emang èpènjhâm bân Ghustè Allah. Kalimat kun kanto ghân aghuli atè, fayakun, terjadi sesuatu kanto. Habib Ahmad, Habib Muhammad, ajunan mon entar ka Sorbhâjâ ka Ampel, sebelah kiri makama, ghâdhuwân aba nyamana Habib Ahmad, dâri Gueret, Tarim, Hadramut, onèng, Yaman, onèng, Pak. Bârâ' omben pasar omben. Hadramut, la nèka pernah nyantap Imam Masjidil Haram. Pasèra orèng bângal nyantap Imam Masjidil Haram? Habib nèka bângal nyantap. Buru Habib ètabâng bân askar èlang. Ketika èlang, baru keluar syair. Sè syair kanto jadi petunjuk askar nyarè Habib kanto. Syair kanto serrèng èkèbâ bân na'-kana' majlis. Apa, Bib? Ya Muhaimin, ya Salam, sallimna wal muslimin, bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin, wa bi ummil mu'minin, nyebbhut Ummul Mukminin, oh, bâdâ è makama Siti Khadijah. Ada di tempatnya ibu kaum muslimin. Maka èsarè bân askar, ètangkè'è, terros èkèbâ dâ' ka pengadilan. Èteggor bân hakim, ma' bângal nyantap Imam Masjidil Haram. Iyâ, karena ta' maso' sarat dhâddhi imam. Ma' onèng ta' maso' sarat dhâddhi imam. Sarat sè ka'emma, kita asonnat orèng kanto. Ternyata rèng Yahudi sè dhâddhi imam, Pak. Kita asonnat. Lah nèka mon rèng wali, Pak. Moghâ ka rong-sarong embiyan onèng èssèna apa. Nèka rèng wali. Kèng ontong kaulâ daftar wali, ghi' ta' ètarèma. Jhâ' ètarèma onèng kaulâ. Ta' nèka. Èssèna sarong embiyan. Akhirnya can hakim, "Ma' onèng embiyan, jhâ' nèka belum asonnat, mon ta' parcajâ sèngkap." Pas ketika èsèngkap, ongghu, Pak, ghi' asolodhong è dâlem. Nèka Habib Ahmad nèka. Èberri' kalebbiyan bân Ghustè Allah. Loh, berangkat dari mana ghi' kanto, Pak? Awal mulanya berangkat dari hormat dâ' ka ghuru untuk bisa menimba èlmona Allah Subhanahu Ta'ala. Kalau tanpa melalui proses nèka tidak mungkin bisa, Pak. Maka la kol sanapa nèka? La sajjhâm, Pak. Bârâmma nèka? Èlanjut napa bhunten? Coba, terro nènga semangat napa bhunten nèka? Shallu ala Nabi Muhammad. Oh, ètambah 15 menit, Pak. 15 menit cokop pon nèka. Lanjut, lanjut ghâllu, pokon ghâllu. Bahwa dari èlmo kanto cèpon kaulâ bânnè pèra' nompo' kètab sopajâ èlmo harus melahirkan sikap, Pak. Sikap nèka penting, sikap nèka adalah kemanfaatan hidup panjhennengngan. Harus menjadi manusia yang bermanfaat dari èlmo sè èkaollè kanto. Anapa, Bib? Wajib, Pak, karena puncak dari ibadah nèka kemanfaatan hidup. Jhâ' ngako manossa sampèyan mon belum memanusiakan manusia. Kan nèka. Berarti jenazah sebelum jenazah, mayit sebelum mayit, Pak. Dân kaulâ serrèng acarèta. Pernah dân kaulâ èberri' kopi, Pak. Kèng tadâ' kopi nèka. Kaulâ pernah èberri' kopi. Nèka, Bib, kopi, Bib. Èngghi, ènom bi' kaulâ kopi. Nyaman kopi nèka, tanya'aghi bi' kaulâ. Bu, nyaman kopi. Èngghi, Bib, nèka sakilona 70.000. Bu, ma' nyebbhut nominal jân kaulâ ka Habib. 70.000 nèka, Bib. Kapal api sanapa, Bu? Sanapa? Bânnya' sè ta' nyaot, berarti bânnya' kopi giling nèka. Sè ampassa tebbel bâdâ è attas. Wuh, Habib mon ngènom nèka colo' nga' nèka, Pak. Kopi organik, ya ta' napa, saè. Lah nèka 70.000 kopi nèka, nyaman-nyaman. Pas èberri' kopi polè, pas ènom bi' kaulâ, Pak. Empa' kalèna lebbi nyaman dâri kopi sè pertama. Ètanya'aghi, "Lah, mon rèya kopi," can kaulâ. "Èngghi, Bib, mon nèka laèn, Bib, sakilona 1 juta." Coba pèkkèr, pasèra mèra ngènom kopi sakilona 1 juta, Pak? Colona Habib nèka, Pak, pernah, Pak, sakilona 1 juta ngènom kopi. Ketika dân kaulâ tanya'aghi, "Ma' taghâr 1 juta rèya kopi?" "Laèn nèka, Bib. Alladzi yakhruju min burin mosèng mon nèka, jân." Dhâddhi dâri burin mosèng nèka, Pak, Kopi luwak nyaman, ka'dinto. Dhâddhi, colona Habib nèka bâdâ è burina mosèng. Kèng nyaman, Pak. Sakilona sajuta. Bi' kaulâ kadhâng èkèr-pèkkèr, sambi la ghellâ' kadhâng. Coba pèkkèr ka empèyan. Dina empèyan burina sakilona sanapa, Pak? Paju kèrana, Pak. Paju. Paju ka kamma, Pak? Mon mosèng jelas sakilona sajuta. Mon dina empèyan, Pak. Ma' ta' ghântara ka sè kennèng kentona empèyan buru kabbhi sakanca'an nèka, Pak. Tadâ' sè endâ' nèka. Ngèrèng, pupuk napa? Iyâ, mon caladdhongnga sapè, èsabâ' ka cabbhi ma' pol-empolan rajâ sehat. Mon dina empèyan, pagghun matè cabbhina. Ma' matè, Bib, èngghi mangandung racun mon dina empèyan. Ngèrèng, apa sè paju? Jhâ' kala empèyan. Kaulâ pernah ngaterraghi jhâ' walèt nèka, entar ka Sorbhâjâ, sakilona 16 juta, Pak. Jhâ' walèt, mano'. Coba jhâ' empèyan, saèmbèr sanapa, Pak? Kèr-pèkkèr coba. Mayu dibandhingngaghi bân kèbân, Bib. Mon ta' ding-bandhingngaghi, ta' mèkkèr empèyan, ngèrèng. Apa sè paju dhâddhi manossa nèka napa, Pak? Coba, mon ta' manfaat. Mangkana ka'dinto untuk menjadi hamba yang bermanfaat nèka rèpot, Pak. Kodhu bâdâ èlmo sè nonton, ma'lè jelas memandang substansi dan hakikat kehidupan yang benar. Mangkana èlmo dinisbatkan ka'dinto nur cahaya. Sopajâ empèyan nèka jelas memandang sesuatu. Mon ghellap, tadâ' senter, Pak. Ta' jelas, Pak. Nyolowa ghenta', tadâ' senter. Yâ nèddhâ' bâleddhâng empèyan, bisa nèddhâ' calathong, bisa ghâgghâr ka jhurâng. Bârâmma, Bib, kodhu bâdâ senter. Ma'lè onèng kamma calathong, kamma bâleddhâng, kamma jhurâng, Pak. Dhâddhi harus bâdâ èlmo sopajâ jernih dan jelas memandang kehidupan. Dan nèka penting. Bârâmma, Bib, ma' rè larang arghâna empèyan, Pak, ghândhèng odi' empèyan kalabân ibadah, ghândhèng kalabân kemanfaatan odi', buru larang empèyan arghâna. Kan èngghi? Lah, nèka, Pak. Harus dipahami, ka'dinto. Sè terakhir. Sè terakhir nèka, Pak. Kaulâ nèka mon empèyan apolonga nèka kaulâ punya anggapan bisa jadi nèka mèmpè, Pak. Bisa jadi, Bu, mèmpè. Dhâddhi napa? Tao-tao embu' jâgâ pas mator dâ' kaka', "Ya Allah, Ka', engko' malemma mèmpè." "Mèmpè napa?" "Hadir ka pangajiân, terros bâdâ Habib acarama ghântheng, wa." Kèng mon realita dan nyatanya lakar ghântheng, Pak. Mon jur-jujuran kan èngghi. Coba atu bi' Tad Somad ghândhângan sèra. Pagghun ghândhângan kaulâ, Pak. Èyaddu bân Gus Baha. Ghândhângan kaulâ. Kèng mon èlmo, KO kaulâ, Pak. Kassa' profesor doktor. Mon Habib tadâ' profesor doktor. Kèng è budina bâdâ SJ, sarjana jamu. Mon empèyan bhuto sè asam urat, kolesterol, tadhi bherrâs-bherrâs, entar ka compo' empèyan. Ahli farmasi, èghâbâyyaghi bi' kaulâ. Lah nèka. Laèn, Pak. Essèna laèn. Bi' Ronaldo ghântheng kaulâ, Pak. Ronaldo napa jhâ' tadâ' brèwo'en? Mon Habib bâdâ brèwo'en. Pagghun, pagghun kala nga' marmuci imut. Nga' nèka, ngèrèng ta' koca' ta' ghântheng bân empèyan. Bâdâ la' buluna nga' nèka, la' bulu nga' nèka nèka sè sarè nè'-binè', Pak, mangkèn nèka, Pak. Èkalebur bi' nè'-binè' sè bâdâ la' buluna nèka. Mon urusan ghântheng kala Ronaldo. Kèng mon urusan sepak bola è lapangan, kapaleco' sokona Habib. Kan èngghi. Lah nèka apa, Bib, maksodna sebelum carèta mèmpè kaulâ nèka? Maksodda ka'dinto essèna, Pak. Ajunan dâ' ka pottra nèka penting. Aberri' warisan nèka bânnè compo' sè ghântheng, Pak. Bânnè mobil, bânnè sapè. Compo' ghântheng tadâ' rèng amaèn berarti mèskèn. Tapè compo'na bidik triplek, tapè bânnya' orèng lebur, lah nèka rèng soghi berarti, Pak. Maka warisan yang terbaik ka na' poto panjhennengngan sèttong, ghulina panjhennengngan dhibi'. Mon bellas ajunan ka tatangghâ, ka masyarakat, pastinya ketika rabu ajal panjhennengngan ampon dhâddhi abu, dhâddhi tolang panjhennengngan, bellassa ajunan pasti èèmot bân masyarakat. Ajunan tadâ', tapè asmana panjhennengngan pagghun odi' è atè masyarakat. Mati satu, tumbuh 1000. Pas sompamana Bu Misniyah. Bu Misniyah sompamana. Paghâdhuwân pottra. Bu Misniyah no pernah baik dâ' masyarakat. Pas pottrana lèbât. "Duh, ana'na sapa, Cong?" "Ana'na Bu Misniyah." "Ya Allah. Ana'na Bu Misniyah. Ya, ya, ya." Kan nggak? "Ana'na sapa, Cong?" "Ana'na Bu Misniyah." "Aduh, ana'na Bu Misniyah." Kata bu-embu kan nggak nèka. "Iya, iya, iya, ana'na Bu Misniyah." Iya. Tanya, "Ana'na sapa?" "Ana'na Pak Dul Hadi." "Ya Allah. Wuh, pan rèng bagus, Cong, lambâng." "Ya, Kak, ya, Kak, ana'na Pak Dul Hadi, Kak." Èsangoè, Pak. Kan èngghi. Lah nèka ghulina rèng seppo nèka penting, Pak, ka na' poto nèka. Mewarisi. Maka harus dipahami nèka. Pas mon salbut, ana'na sapa? Ana' embu'na Isniya. Dhu, rèya embu'na embu' sè ngèt-nyengngèt pas ètobi'. Cèk lè bâdâna polè. Ghâtto, jâ. Anèka berarti ta' aberri' warisan terbaik. Ana'na sapa? Ana'na Pak Dul Hadi. Oh, rèya eppa'na embu' sè ngono. Wah, wah. Anèka empèyan nyèksa pottrana empèyan. Kan ènggi. Jadi, bârâmma carana ghuli empèyan nèka nentowaghi, Pak, aberri' warisan terbaik dâ' ka pottra. Mon empèyan salbut, nèka pottra empèyan salbut paghi' è tengnga-tengnga masyarakat. Mon empèyan nèka bhâghus, Pak, pastina masyarakat bhâkal menyayangi pottra-pottra panjhennengngan. Penting nèka padâ, Pak, ngèrèng, introspeksi diri kanto. Kan ènggi, kembali ka mèmpè. Ketika jâgâ è attas kasor, ontong è attas kasor. Ontong, Pak. Takon sè nomer duwâ'. Tao-tao jâgâ bâ'na neng UGD, unit gawat darurat, bâdâ è masakè'. Ternyata sudah terjadi kecelakaan. Ternyata empèyan nèka lagi berjuang dengan maut, dengan kematian karena penyakit yang diderita. Ketidaksadaran Allah hadirkan bagai mimpi, kanto. Lah, nèka ontong mon ghi' jâgâ polè empèyan, berarti Allah ghi' aparèng kesempatan. Tako' bâdâ sè nomer tello' empèyan. Napa? Ternyata la jenazah kakabbhi la ètellen bhumè. Lalu empèyan bâdâ è bâbâ kanto mèmpè, sesuai amal panjhennengngan, bhâghus mimpi indah, buruk mimpi yang sangat menakutkan. Bilâ jâgâna, Bib? Ketika Allah mator, "Wa ilal quburu bu'tsirat," he kobhurân, jâgâ kakabbhi. Ketika empèyan jâgâ toju' è attas kèjhinganna masing-masing, dhâbu dân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è surat Yasin, "Ya wailana man ba'atsana min marqadina." Dhu, sapa sè majâgâ engko' dâri kennengnga tèdung engko'? La nèka sè koca' blangkon Jogja, Pa'. Napa? Pentolana bâdâ è budi. Kasta tadâ' è adâ', kasta nèka bâdâ è budi. Tapè kaulâ yakin nèka bânnè mèmpè. Kaulâ yakin ajunan hamba Allah yang masih diberi kesempatan è arè mangkèn. Ajunan ommat Kanjeng Nabi Muhammad yang masih diberi kesempatan nyabâ ghi' cekka' bâdâ è dâdâ, ngèrèng, Pa', lebbi ngastètè polè. Pon, cokop nèka. Cuman pangajiân malem mangkèn, insyaallah rajâ barokana, Pa'. Bânnè pèra' onto' ka sè hadir, tapè onto' sadhâjâ. Sadhâjâ. Sè bâdâ è dhisa kanto sompen, insyaallah mèlo dâ' ka pangajiân è malem mangkèn. Ma' sakanto, Bib, èngghi. Manabi pon rabu ka kanto, berarti rabu ka Ghustè Allah, ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Akan jauh dari malapetaka, malah memancing ridho dan rahmat Allah. Walau desa yang pernah diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran, "Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, fakafarat bi an'umillah, fahadzaqahallahu libasal ju' wal khauf bima kanu yasnaun." Satu desa yang Allah beri nikmat, lalu desanya kufur nikmat. Mon dân kaulâ bân sampèyan ten. Napa? Mensyukuri nikmat. Yang tidak mensyukuri kufur nikmat, libasal ju' wal khauf bima kanu yasnaun, dicabut nikmat kanto, menjadi kelaparan dan ketakutan orèng-orèng è dhisa kanto. Tapè dân kaulâ bân ajunan atèna bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Anta syamsun. Anta nurun fauqa nuri, anta syamsun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala. Engkaulah pelita dan cahaya, ya Rasulullah. Ajunan adalah makhluk Allah yang tak pernah mengenal lelah dari perjalanan engkau di dunia kelak sampai ke akhirat. Abdhi dhâlem sè rabu sebagai ommat ajunan, acabis dâ' ka ajunan. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya rusal, ya habibi, ya rusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal. القبلتين. صلى الله على. Sungguh bahagia untuk matahari dan bintang yang pernah dipandang oleh mata suci Engkau, ya Rasulullah. Bagaimana lautan yang pernah dipandang oleh mata suci Engkau. Hanyalah Engkau kelak yang akan dihadiri oleh jutaan manusia. رب فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام. رب فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. صلى الله على. Walau kami mungkin tak diberi kesempatan untuk bisa menyentuh badan suci Engkau, ya Rasulullah, palèng enten abdhi dhâlem pandang kalabân kasih sayang sebagai isyarah bahwa abdhi dhâlem ommat sè karaddhu sè èkasokanè bân ajunan. وأكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام. وأكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام، وبلغ المختار عنا من صلاة وسلام. صلى الله على. افتح قلوبنا ya Allah. Bukka'aghi atè abdhi dhâlem sè hadir è malem mangkèn. Bukka'aghi atè sadhâjâ potra-potra abdhi dhâlem. Parabuwaghi pelita cahaya ajunan, supaya abdhi dhâlem selalu merasa akan kehadiran Engkau dan kekasih Engkau. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بحق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأخيرا أقول لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.